Hlynur, þetta fer að bresta á, þetta búin að vera óþreyjufull bið hjá okkur leikmennunum? Já, bara mjög og hérna, samt líka, maður náðu að njóta þess líka sem auðvist í undirbúningu og það bara gaman að sé að fara að byrja. Hvernig svona blasir verkefni við þér núna svona kortir í leik? Hvernig svona metur stöðuna? Þetta bara risastórt verkefni sjálfsögðu, sko, bara lang erfiðasta sem að við höfum komið okkur í. Veist, það ekkert leyndamál, skilur, þetta gríðarlega erfiður riðill og veist, það hægt að horfa á það veist, með veist, mismunda hátt. Það þetta, veist, eru óöfnir að lenda í svona sterkur riðli, það eru ekki bara heppnir að fá að fara til Berlín og lenda hér til dæmis að þessum fjórum borgum sem keftir í. Veist, hana... Svona heimspíkilega afstæða, hvort þetta sé draumariðill eða dauðariðill? Þetta bæði, þú veist, mér auðvitað ekki hefði getað lengt í riðli það sem að líkundur okkur að sigri hefur verið meiri, það eru þjóðir sem áttu möguleika á í hinni riðlunum meiri, en síðan líka held ég að þjóðirinn hann kann þetta alveg upp á tíu og það ótrúlega gaman að vera hérna og sem líka veist, frábæra þjóðir sem gaman að fá að keppa við, þannig að eins og segi, það rétt að horfa á þetta á eins og nátt. Þú sem fyrir liði hópsins, hvernig meturðu svona stöðuna á hinum 11? Ertu eitthvað að stilla til friðar þegar menn eru að fara á límingunum yfir spennu og fyrirhildum? Nei, ég hef ekki verið mikið því. Ég held að menn, ég held að sé allir bara svona þykjast þeirra rólegir, en ég veit alveg að innra með mönnum mikið spenna og svo leið, sko. Annað var óeðlegt, það á ekki að vera þykjast, það var eðlegt að viðurkenna það, það verða allir smá stressaðar á morgun. Ég hef stressað, ég hef ekki spilað í þessari höll, ég hef aldrei spilað á móti Þýskalandi á útöðu í Evrópukeppni, ég verð smá stressaður og allir. Þannig að við felum það ekki, en vonandi bara að ná að hafa rétt spennustig, þannig að við náum allir okkar besta á morgun. Eðli undirbúningsins, hefur það verið eitthvað svona challenge að fókusera á 5 leiki á 60 eða er búið að fara mikill undirbúningu bara í þennan fyrsta Þýskalandsleik? Það mest farið hann og þetta með 5 leiki á 60 með svolítið mjög erfitt, en hérna það kannski eitthvað sem við þekkjum ekki en hina þjóðuna sem hefur allar verið lengi á svona mótum og það þekkja þetta alveg og það þýðir bara einhvern veginn að hugsa það veist, það væri ósangert ef það væri bara við sem við 5 og 6 en það allar hina þjóðuna að fara nákvæmlega saman að pakka og lappirnarnir þeim munu þreytast eins og okkar það líður á mótið og ég held að veist, það hjálpar ekkit að vera að pæla í því veist, það bara verkefni veist, breytist ekki tóma að vera kartið við Núna næstu 12-14 tímar, hvernig verður þeim háttað í hópnum? Það æfing og síðan þetta bara þetta hótel líf, skilur, maður alltaf étandi, alltaf verið hófa manni einhvern mat og maður sé aldrei svangur, maður borða þessu oft, skilur, það verður eitthvað þannig. Síðan í kvöld verður gert eitthvað miskálegt, það verður gripið í spil eða eitthvað að staka á. Fyrir þetta fjölskyldan mín kemur heimsókn, það verður gaman, hlakka til að sjá þau. Og síðan bara á morgun er bara leikdagur, maður reyna að gera þess og gera vanalega. Og hérna, já, þannig verður þetta. Þetta ekkert rosa action hérna, sko, í svona venjulegum hótelferðum, það enda meira núna, en veist, þetta var rólegt. Hlynur, góð skemmtun og bara áttu góður. Takk fyrir það, sömuleiðis. Thank you.